Mungkin ini banyak dari kalian yang penasaran, apa kotorannya nggak muncul lagi? Jadi gini guys, serbuknya ini tuh bisa melarutkan kotoran ataupun residu. Jadi dengan mudah kotorannya hancur dan lebih halus. Itulah kenapa di dalam proses pembersihan mesin cuci ini, kita wajibkan untuk dibilas. Kalau kotoran mesin cuci banyak yang keluar, proses bilasnya bisa dilakukan 2-3 kali supaya maksimal. Kalau mesin cucimu rutin deep clean dan kotorannya nggak banyak keluar, bisa 1 kali proses pembilasan aja. Jadi itu ya guys, buat kamu yang belum punya produknya, cetak sekarang di Kerja Kuning.